yeni bir yerine hemen ama sanırım yeni bir yerine barınma takımına gireceğim. Beğenmesini istemiyorum. Tamamdır. Aşağı ineyim. Of, canım da çok sıkıldı. Ne yapsam ya? Acıkmadım da yemek de yemem. Ay, böyle diye nefes almak için bir şu camları açayım. Şöyle çıktı. Ay çok rüzgar var. Çıktı. Ay. Dışarıda hortum mu var ya? Ne oluyor ya? Kızım. Üşüdüm resmen. Her tarafından sular akıyor. Şuramdan da kalmış. Haklısın var ya. Bir an önce Pelin'in evine gidelim de bize birazcık sıcak çikolata yapsın bari. Üşüdüm. Ya benim ne suçum var? Sen dedin bana dışarıda Yağmur hadi oynayalım diye. Ben sana suçum var mı dedim. Suçum var mı dedim. Kim ki acaba? Bakalım bir. Mina, Farah. Gelin içeri. Kızlar ne oldu size böyle sırılsıklam olmuşsunuz? Dışarıdaki fırtınanın nedeni Yağmur canım. Ve biz de Yağmur'da oynayalım dedik ama böyle olduk. Durun ben bir size havlu vereyim, üşütürsünüz. Ya kızım yarım saattir gülüp duruyorsun, bizi mumyaya çevirdin ya. Havlu dediğim bu muydu? Of burnuma düştü. Dur. Aynen ya, gülüp durma şurada. Bak şu sıcak çikolatayı kafandan aşağı dökerim ha. Ay tamam. Ay hadi siz birazcık böyle şey olun, sonra beraber çıkarız. Şansınıza tam da şurada 3 tane şemsiye var. Neyse bu size iyi gelmiştir bence. Hadi havluları çıkartın. Tamam. Ben bir montları alıp geliyorum, siz dışarı çıkın. Ya bizim montsuz mu dışarı çık? Aha doğru, buraya asmıştık. Şemsiyeleri alıyoruz. Tamam. Neredeydi ya bunlar? Kızlar her tarafta yağmur damlaları var. O zaman yumulun. Üstümüze yağıyor. Ay yine ıslandım. Neyse. Öf hala geliyor. Kızım Yağmur bu gelecek. Aynen. Hadi oynayalım. Kızlar bir sorunumuz var. Çatı katına insan bir örtü örterdi. İnşallah balkondan içeri girmemiştir. Öf ben salınacaktım ıslanmış. Ya zaten üstün ıslak. Islak yere otursan ne yarar ki yani? Haklısın. Beni sana bakınca aklıma bir şey geldi. Gıcık, beni görünce bunu mu aklına getiriyorsun? Hihi sanırım evet. Öf kızlar kavga etmeyin ya. Of. Ay, şurada ne güzel Yağmur'da oyun oynuyoruz. Yağmur tam karşımdan geldi. Hayır kaçın. Ya da niye kaçmıyorsunuz ya? Niye kaçmıyorsunuz? Of. Ama kızlar bir şey diyeceğim. Bizim hemen kurulanmamız ve buraları toplamamız gerekir. Yani gerekiyor. Sanırım haklı söylüyorsun. Hemen içeri gidelim Penny. Tamam. Üşüdüm. Sen gelmiyor musun? Ben gelmiyorum. Tamam geliyorum. Hadi kızlar. Sova kullansaydın ya, o daha iyiydi. Kızlar görev dağılımı yapıyorum. Şimdi ben bu üst cepheyi yapacağım. Ben ne yapacağım? Sen de çatı katını yap. Mina sen de salıncak ve balkonu yap. İçeriği de eğer varsa hep beraber yaparız. Tamamdır. Ay salıncak buraya değil mi? Ben yukarı çıkıyorum. Peçeten nerede benim? Of bir yarım saate bitmez. 1, 2, 3.
Tamamdır. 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 İçeride hiçbir yerde ıslanmamış. Evet. Evet. Hadi o zaman birazcık daha dışarı çıkalım. Bence de. 10 dakika sonra. Uhu. Bir 10 dakika daha. Yuhu. Yarın. Boğazım çok ağrıyor. Benim de. Benim de. Yahu yaza giriyoruz. Yağmur mu olur ya? Of. Ay yere düştüm. Ay. Hapşiyu. Yüzüme hapşırıp durma. Ay, nereye hapşırayım başka? Başka bir yere hapşır.